Ane non la so como জীবনা তো পাই কিছু পেন নি কিছু তামি পেলো কিছু চোরো সুরেপ সুরু তা আন কিছু থেকে তা দুঃখে দিতে la ande de la osta de la so আমার জীবন ini no anda ni kita no kita Duarbagori 26 constituency ke perlo DALAMARA long ok aso keron pon ajai mek kedeng. Son si Karbiang lo termas konsir kacari abang pu CM Dr. Tuliram rong hangpen kiduk kelak det araratum langa ok aso fiseria long kejok mowe ahem tuna tumaphan mathasi a constituency tina long ta ok aso ke paron ajai mek deng pon lo. Lason thot si Duarbagori 26 constituency long sitame Karbiang lo termas konsir long education EM Richard Tokbi amethang constituency kiduk kelak araraphan mathasi langa ok aso nang paledo. Duarbagori 26 constituency VDC chairman sar koirong phar arideng pensi langa o aso ron ponlo lapen department of fishery tumamatsi chivanglo bangso along DALAMARA town committee chairman Mangal Singh Terang lapen mondor committee president Sunaram Singnar sitame chetong dun lapen langa o aso kiron pon lake don pharoi sira phokep ahem tuna tumaphan ron ponlo lapen VDC chairman sar koirong phar pensi Karbengo termas council along amen thapi ponlo Lasi non kacari bom BJP Sarkar ke kiduk ke lakararaphan kirap lake kai kita tingni ni lake ratta chinilo tangte perangke tingno lamthe kaningje arjupon sina Duarbagori pen dorsing tokbi report TK News. Ini dak okasu keron kaya no teman konstitusi kita kiri pun apa semua himbe sebenarnya. Rang sikado pejil lo, ini ahok lo pini nili tum dak okasuron pon lo, ate pinangan kiduk kelak komunit tum hisari cuhut pen okasu cuyok tek lason tum dupik lo, asi Karbiang long tunumas council kacari pon, ini tum sar CM sar Dr. Tuliram long hang alang linding kimi pen kiduk kelak tumhan matha pon lo, laso teng si homosti tinta lason okasu keron pon padulo asi daklitum Karbiang turmas council EM mate local MC sar Richard Tokbi alang li sitame dak kidukla karar phan mathasi nili phanang pingkhatlo asone pingkhat teng pensi nili lista pidunlo lapen okasu tanang lelo asenang li si pini ni tum dak okasu rat phan ron pon longlo pini nili tum bang pharoi sira phoke bin sari phan ron ponlo lapela bang pharoi sira phoke angbong bangke nili tumlong mane duita isiwet MSC homosiang mongsi duita ele chethak do 14 polling station bangke lake dak kene dak hauraghat PS kene ele andarlo lapen ke 9 PS bangke lake bogajan ele andarlo la longni phanta nili tum pini daron ponelo Pini nilitum tim Karbiang long labang so okasu nangiron ke nilihin ben mangke mipik lo lapen anso se lapen alang litum phan lason alang ala pesaring ke dokok lo kachonam dekhe okasu nona dorso pik labang so pen alang tumna pithe ke pot alang litum phan nilihin pen akiru pipon par pik lo nili na PS pen nili ke bhoktom PS andak DALAMARA kangan nanglek lo Aji ini tuh Duarbagori constituency Arni ke hot pondo ini 7 lo 79 2024 Bangswar ni non la ini tuh 150 in each constituency EM munduran bekte ke ceparai pon ateng ke sini itu okasunang palelo lasi mipun miwan pen okasun non rata tuh long pon lo alang li BDC chairman alang li keceparai pon ateng pensi okaso bangke PSYC ron pon popusi mo alang li nili tomphan khan tansi fishery district fishery development office Karbiang long di Katon Mas Council pen keceparai pon
ateng pen okaso bangke pini dalamara kangta ang palig lo